Omeni sma e si taki, omeni man e denki taki, den man di, wi e si den man dya leki lawman, ini First Corinthians 4 en 9. Sabi toch? Omeni man e denki taki, den man di e leisi san den man e taki, den man si taki den pikin boi dya e law. Si taki den pikin boi dya e law. Dadelijk kon si suma e law. Owru Yahawashi ben de di a man bigin start a man ministry? No 12 yari. Dus Yahawashi taigi en mma, p'pa, do you not know that I am of my Father's business? Yu follow? Na a mentaliteit dati un abi tide dei, san rise up nanga leki den prophet. Un abi a mentaliteit, un de ala sani fu unu, 80% unu te un weki, toch, na about our Father's business nanga un bigi brada Yahawashi. Dati na san e de ini un mind. Yu si, tra sani e kon baka dati. Want yu abi fu deal nanga tra sani. Winsi fa yu no wani. Yu abi fu deal, yu abi fu go a wroko efu yu e go a wroko, yu abi fu go a skoro efu yu e go a skoro. Yu si, ma eerste plaats, we are about our Father's business, a moro hei wan. Un no de about no wan tra business eens, un no de about meid business, wagi business nanga ala den rommel dati. Un de about a moro hei wan business fosi. Kan. Luke chapter 2, verse 48. And when they saw him, they were amazed, and his mother said unto him, Son, dus disi na Yahawashi, yu sabi toch, a man mma nanga a man p'pa ben go na Jerusalem, omdat a Passover ben de, yu sabi toch, den man ben go hori a Passover. This is Luke chapter 2, verse 40. And the child grow. A child na Yahawashi, yu si? Yahawashi. And the child grow and waxed strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of the Most High was upon him. 41. Now his parents went to Jerusalem every year at the feast of the Passover. And when he was 12 years old, they went up to Jerusalem after the custom of the feast. And when they had fulfilled the days, as they returned, the child Yahawashi tarried behind in Jerusalem. Disi na Yahawashi, yu sabi toch, den man, a man mma nanga a man p'pa, yu sabi toch, den ben go gezamenlijk go na Passover, wan feest. En dati na a feest fu den Israëlieten. Na den feest dati un mu hori, a no wan Pasen. Ai, nanga Kerst, nanga Wandelmars, nanga den rommel san un e waka e du dya ini Sranan. Sobun 1 juli. Ai, sobun 1 juli, 25 november. Na den sani dati un wani hori leki feest. Keti no koti ete. Fa nanga den holy days fu Yahweh? Fa nanga den holy days, den feestdei san a moro hei wan gi den nengre, den buskondre nanga den ingi fu den hori. Dati un no e hori. 1 juli sobun un bevrijd fu slavernij. Ma toch yu abi wan ID card, yu abi paspoort, yu abi rijbewijs. Na slavernij tapu en ete. Ma a fasi fa un ferstan gone, un bugged out, dan un e denki taki un fri. Denki fri. Spiritual un de ini slavernij ete, mentaal un de ini slavernij ete. Meni sma no e get dati. 43. Dus disi na Yahawashi, wi go baka na a story. Disi na Yahawashi. Yu sabi toch, a man ben de 12 yari. A man ben de pikinman. 12 yari a wan san ben kari Yesus en true nen na Yahawashi ben de. Yu sabi toch, a man nanga a man mma. A man mma nanga a man p'pa ben go gezamenlijk na a Passover, a feest. Yu sabi toch, na Jerusalem, den man ben go hori feest. Den follow, ma dan now, di den go, san ben kon psa, Yahawashi ben tan dape. Den follow? Dan a man mma nanga a man p'pa ben gwe, dan a man ben tan dape. Boy. 43. And when they had fulfilled the days, as they returned, the child, Yahawashi, tarried behind in Jerusalem. Si, den sama tan ini Jerusalem, go ahead. And Joseph and his mother know not of it. Si? Dus di a man ben libi a baka, yu sabi toch, a man ben tan a baka dape ini Jerusalem. A man mma nanga a man p'pa no ben sabi. Joseph and Mary didn't know. Yu sabi toch, den man no ben sabi taki a man ben tan baka dape na Jerusalem. Go ahead. But they, supposing him to have been in the company, went a day's journey, and they sought him among their kinsfolk and acquaintance. Yu si, dus den man ben suku a man mindri a man famiri, kande a man ben de na a man tante of suma, yu sabi toch? Kan. Go ahead. And when they found him not, they turned back again to Jerusalem, seeking him. Yu si, dus di den no feni Yahushua, yu sabi toch, den ben bigin suku efu a man de na a man omu of a man tante of suma fu a man. Ma di den no feni a man, den go baka na Jerusalem. Go ahead. And it came to pass that after three days they found him in the temple. Yu si, Yahushua ben de ini a tempel. Baka dri dei den feni Yahushua. Go ahead. Èn san a man ben du? Go ahead. Sitting in the midst of the doctors, both hearing them and asking them questions. So a man ben de mindri leriman, sabi toch, dati nanga den wan diskoroman, leriman. Hei, hei, man, yu sabi toch, hei, hei, ya toch. Ini a knowledge fu a world. Ya. E aksi den question, yu sabi toch, yu sabi fa Yahushua ben de. A story disi wi e leisi, wi e break en down fu sori unu, gi den sma san e taki taki. Sabi san nanga den pikin boi disi, den yongu boi disi e kon hori Bijbel. Den boi disi no sabi neks. Ma wi e leisi gi yu dya taki a wan san wi e kari Yesus, na sensi 12 yari a bigin du a wroko fu a moro hei wan. Dus daarom meki unu leki yongu boi, yu no abi fu kon de e aksi taki, weri meki den pikin boi ya e holi Bijbel, san den sabi. Wi e leisi a story gi yu, daarom. A moro hei wan e deal nanga opa. Old pops. Old pops. A moro hei wan e deal nanga yongu boi. Young man. Sabi toch. A moro hei wan e deal, a no taki a no e deal nanga opa, maar in de meeste gevallen, altijd na yongu wan e rise up. Ma luku elder daar. Dan a man ben sani elder kaba. Den man dati de yongu man. 20 zoveel yari den man ben abi. Na leki fa unu abi 20 zoveel, yu sabi toch. Si. Ya toch. Den man dati, ya toch. Yu si. This is 47. I'm gonna read 46 again. And it came to pass that after three days they found him in the temple, sitting in the midst of the doctors, both hearing them and asking them questions. And all that heard him were astonished at his understanding and answers. Yu si? Dus ala sma ben shock taki, ei, so wan pikin man, dan man sabi sani. Yu sabi toch, a man abi wisdom, wan Yahushua ben lai wisdom. A man na wisdom toch. A man na wisdom. He is the wisdom. Sabi toch. He is the word. Man. Yahushua. Èn dati meki so yu e si taki King Solomon ben de Yahushua. Want di a man begi Yahweh, a man aksi fu wisdom. A man no aksi fu frow nanga den tra sani, gowtu. A man aksi fu wisdom. Ya. Tide no mi luku wan video fu Boko Haram, a man taki wisdom belangrijk, sabi toch. Wisdom na eerste sani san yu abi, baka dati tra sani e kon. Baka dati tra sani, efu yu no abi wisdom tapu a eerste plaats, den tra sani no man kon. Ma tide di sma tapu a grontapu, a folku fu a moro hei wan, den buskondre, den nengre nanga den ingi, den e suku moni fosi wisdom. Ya toch. Bigi oso, ya. 1000 man. Wisdom na eerste frow fu unu dya. Dan a no e diploma. Den tra frow na dadelijk. Want den wicked. Dan. Fosi yu o go de nanga wan umasma nownow, den akenki 55 man. A sma ini bere lai nanga demon, omeni sowtu sperma fu omeni man de ini a sma bere. Na ya, yu mus kon lobi en, yu mus promote, nye, nye, nye. Wat dati sei? Dadelijk. Den ini bere grind mi man. Dan ben je een real man, dan ben je een real man. Ik wil een real man. Je bent hier en bent bakati ba mol mol. A realiteit fu a life, wan umasma, a man sa ontmaagd en, nanga a man dati yu mus tan de fu te leki a man dede, dan fosi yu e teki wan trawan. Ma nownow de a no de so. Nownow de. Nownow de. 90% den umasma ini Sranan, vooral den nengre, den buskondre. No wan fu den no de nanga wan man. Den abi wan vriend, dati zogenaamde, dati na fu den mma nanga den sma fu den sabi taki den abi wan vriend. Ma daarbuiten, na Clyde, Rodney, Hugo, John, Faisal, Roderick, Cedric, Cargo, Kevin, Henk, Johnny, Walker. Na tru mi man. Ma na wickedness. Sorry taki a folku fu a moro hei wan, a fasi fa den e libi. A no wan funny funny sani, un no e taki a sani fu funny. Wi e taki a tru. So yu e si kba taki tok, na ondro fluku den nengre nanga den ingi e libi. Daarom meki sani no e go gi den, ma den denki den gevaarlijk. Yu si, nownow de ala umasma ben e smoko. Mi mus smoko asi, dan mi o fii kaasi. Eeye. Yu Yu si? Na dati den sma e du. Den sma e de nanga wan lo kwaiman, yu sabi fa tok, den kwaiman e gi den sukru fu den nyan. Tyari den go verkracht, tyari den go smijt a sei strati. Den du wan lo sani. A tide na a dei, ya. Disi, yu wil dati, yu wil dit. Dan den stupid man srefi, na den man e go kiri densrefi om den sortu meid dati. Dyompo basi, brengi, oya, wani man, mi go kiri misrefi, ya, ya, ya. Luku ala den gowtu di mi bai gi yu. Ala den man toon dede tu. Den wan san e worship umasma. Si. Ya man. Saka densrefi gi den umasma. Ya man. Wan sma san e de onrein ala eind van de maand. Wan umasma san e de onrein ala eind van mun e menstrueer, yu leki man, yu o go saka kindi gi en. Ya, ya, yu ferstan e broko, boi. Pe na yu leki man mus rule. Meki a sma e kon taigi tide, e go na wan peesi. Boi, ma tide mi ben o go toch, oké, dan mi ná o go. Yu e law. Suma a yu fu kon taigi mi taki mi no mus go na wan presi of san mi mus du? Wickedness. Wi o go baka nanga a story. This is And it came to pass that after three days they found him in the temple, sitting in the midst of the doctors, both hearing them and asking them questions. Yahawashi ben aksi den doctors nanga den sani. Nanga questions, yu sabi toch. And when they saw him, and all that heard him were astonished at his understanding and answers. And all that heard him. Ala den wan san yere den ben verwonderd toch. Ya toch, den ben stop taki. Ya toch, a no a wisdom san a wan san wi kari Yesus ben abi. Si? 48. And when they saw him, they were amazed, and his mother, Maria, Mary, and his mother said unto him, Son, why hast thou thus dealt with us? See, this is the point, boy. Behold, thy father and I have sought thee sorrowing. You see this, a man mma, a wan san wi e kari Yesus en tru nen na Yahawashi, a man mma, Maria, aksi a man, saide yu e du disi nanga unu, saide yu du so wan sani nanga unu? Yu sabi toch, mi nanga yu p'pa. Yu e suku yu toch, saide yu e du so nanga unu p'pa? Yu sabi toch, saide yu e du so nanga unu p'pa? Go ahead. And he said unto them, Go on, go ahead. How is it that ye sought me? Saide wi e suku mi? Yu sabi toch. Saide wi e suku mi? Go ahead. Wist ye not that I must be about my Father's business? Read it again. 49. And he said unto them, How is it that ye sought me? Go on. Wist ye not that I must be about my Father's business? Un no sabi saide wi e suku fu mi? Un no sabi taki mi kon, mi de fu mi p'pa business? Yu sabi toch. Du a wroko, prophesy, teach, teach den people. 12 yari Yahawashi start a ministry fu en. Yu si? 12 yari Yahawashi ben abi. Dan sma e kon taki ya, of anga den pikin boi dya anga den wati. Sma no sabi, boi. Fu na bekenti man, den man srefi no sabi. Na dri, a dri. Dri. Pikin man, solanga sperma yu sabi fa anga den wati. Anga den frow tu. Solanga wan sma menstrueer, yu na wan frow kba. Ma wan man, yu e kisi sperma, yu e kon kba, yu na wan man. Yu sabi toch. Yu man meki pikin, yu na wan man. No, ma yu na wan frow. Yu sabi meki taki 11 yari, ya, yu menstrueer na umasma. Umasma dati, bigisma. Bigisma yu e tron. Sorry taki yu ben ready, yu ben al rijp. Sabi toch. 1 Corinthians chapter 4, verse 9. For I think that the Most High hath set for us the apostle last, as it were. See, for I think that the Most High hath set for us the apostles last. Sabi toch, disi na Paulus e taki, a man taki, mi denki taki a moro hei wan set of the apostles. Nanga den man san de a ondro. Yu sabi toch? Go ahead. As it were appointed to death. You see, as it were appointed unto death. Want a sani san wi e du is appointed to death. Yu sabi toch, want a tru disi un kan dede fu en. Man. Yu follow wan leki fa un yere news taki, leki fa, yu sabi toch. Ya, un stone na wan threat. Dan man e bigin sani kba taki, man dya, den man, den camp e pop up furu. Ya toch, den man kari den man Black Nationalist Group. But we are the Hebrew Israelites. We are not black. Ya man, and soon Esau will come with great wrath. Yu sabi toch, and that's why this what this truth, yu sabi toch. A wroko san wi e du is appointed to death. Yu sabi toch. Ma na den profeet fu a owru ten, na a man tu den ben dede. Den man e ya toch. Ma ini a ten dya, no wan fu den profeet fu Yahweh Hashem Yahushai people o hori. For we are made spectacle unto the world. You see, for we are made spectacle unto the world. Èn wan spectacle dati wani taki wan spektakel. Yu sabi toch, wan schouwspel. Sma e si yu leki wan prei sani. Yu sabi toch, leki entertainment anga den wan ten. Yu e follow? Omeni sma e suku taki, ai, den man si, fa anga den man, den man weri wan lo langa sani. E suku fu teki kek, hari unu, teki kek, du wan lo sani, kari wan lo nen. Yu e follow? Go ahead. And to angels and to men. You see, we are made a spectacle unto angels and to men. Yu e follow? And to the world. Omeni sma e denki e teki un leki schouwspel, e si taki, ei, ai, den man e kon fu entertain sma. Un no kon fu entertain no wan sma. Yu wani entertainment, go na Fana Lounge, go na Nis, dape den man e entertain, John e entertain. Of Belbordo. Ya toch, meki den man dati entertain yu. Unu no e entertain, unu e teach yu yu true nationaliteit suma na yu. Yu e teki en efu yu no e teki en, that is up to you. Verse 10, we are fools for Yahushua's sake, but ye are wise in Yahushua, we are weak, but ye are strong, ye are honorable, but we are despised. We are fools for Yahushua's sake. Ini Yahushua wi abi wisdom, ma gi den sma un no abi wisdom. Dati na san sma e denki. Ya, den pikin man, ya, so ma sani, un no abi wisdom. So un kan de skoro, ma un kon taki ya, so bun, leki fa social worker kon taki ya. So bun, yu sabi toch, a man abi wisdom. A man kon hari unu nanga taki. No man no abi problem, no wan skoro man gi unu dya. And verse 10, we are fools for Yahushua's sake. But ye are wise in Yahushua. But we are wise in Yahushua. Because we have this truth. Yu sabi toch, èn na wan precious fu abi a truth disi. Yu sabi toch, na wan blessing fu abi a truth disi. Go ahead. We are weak, but ye are strong. We are weak. We are weak. We are weak, but we are strong. Yu sabi toch, in spirit. Go ahead. Ye are honorable, but we are despised. See, we are honorable, but man, na eigenlijk un de eerwaardig, sabi fa toch, sma, eigenlijk sma eri unu, sabi fa toch. Ma na leki fa den scriptures srefi e taki. Gi mi Second Ezra. Sorry, Ecclesiastes 4th chapter. Èn a spiritual, want a chapter dati na 44, a chapter dati, a chapter dati na 144. Ya, man. Spiritual. Yu follow? Leisi a pisi fu we are honorable. Eigenlijk, we are honorable, ma sma e despise unu. Yu follow? Juist eigenlijk na sma mus luku taki, ei, na den man dya, ei. Yu sabi toch, ma nee, san den e du, den despise. Den despise a wortu, den prophets fu Yahweh Hashem Yahushai. Den sma no sabi suma na unu. Den sma no sabi, den sma e si un tapu a street, ma den no sabi suma na unu. Den sma e luku uiterlijk. Ya toch. Den sma e luku a uiterlijk fu a pastor, den man disi kori Bijbel. Den man disi na lawlaw sani. Ma na a moro important, a moro precious sani wi e tyari kon gi den. Si dus, met andere woorden, den mus eri unu, den mus si unu wan fasi. A no taki den mus kon prijs unu, of kon gi unu grani nanga den sani dati. Si unu leki Gado, ma den sma ben mus si taki, ei, no, den man disi boi. Den man disi important, ma dati den no e du. In plaats fu dati, den e despise, teki kik, lafu. This is Ecclesiasticus, AKA Sirach, verse 1. Let us now praise famous men. Oké, dan. Follow? Let us now praise famous men. Follow, na leki fa scripture taki we are honorable, ma den people e despise unu. Yu follow? Den people no sabi a wisdom san un abi dya. Bikos sma e denki taki na unu san wi e taki, yu sabi toch, sma e denki taki san wi e taki a no tru. Ma den no sabi taki na wisdom fu a moro hei wan. Disi a no wisdom skoro. Wisdom fu skoro, mi man. Ala den skoro man dede fu den no repent. Skoro. Universiteit, pedagoog, socioloog. Disi na so foolishness. Of Jehovah. No, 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 Jehovah sani. Disi na den Hebreeuwse Israëlieten. Wi gi den nengre, den buskondre nanga den ingi. Fu taigi den suma na den ini a Bijbel. Dati na san wi e du. Volgens a Bijbel, den suma na den nengre nanga den ingi, unu na vader gekozen. Èn fu taigi den taki a wan san wi e kari Yesus. A wan san wi e kari Yesus, dati mi e kon taigi. Volgens a Bijbel, a man no e si so doro. Want ala sma san e aksi so, ma dan ben den e taki na Yesus, toch? Ala man sabi a man dati leki Yesus. Yu si? Ma volgens a Bijbel, a man no e si so doro, a man e si so doro leki yu. A man na wan dengre. Disi na den. Nanga te a man o kon baka, disi na den voertuig nanga san a man o kon nanga den engel. Disi o furu a loktu. Daarom meki a taki te a o kon ala ai o syen. Èn den wan san o si, den wan san o bribi na tru, den nengre, den buskondre nanga den ingi, na leki fa yu e si a man e go ini a sani disi, na precies so den o si. A no wolk leki fa den kerkiman e taigi taki a o kon nanga asi nanga wolk leki Sinterklaas, dati na san a wetiman teach den devil disi. Yu no si den man hori a foto. Den man kibri a foto. Si, fu meki yu si yusrefi leki wan lawlaw sma. Ma yu na wan prins fu a moro heiwan. Den nengre, den buskondre. Dati na a tyep. Dati na a tyep, efu yu teki en yu o dede. E waka altijd e bron ini faya. Dede. Yu no e bron ini faya, hel no de, hel no e bestaan. Wil zeggen, a destruction san e kon dya tapu a grontapu, yu o dede, a derde wereldoorlog, a moro hei o kiri yu. Efu a no kiri yu nanga a nuclear, a destruction. Efu yu no dede dati sei, ya. Yu o dede door hongersnood. Wan fasi o de san a moro heiwan o kiri yu. Yu o dede. Ma efu yu no teki en, dati wani taki yu abi bribi ini a moro heiwan. Èn dati na Babilon. Dati na Babilon. Dati na a beest. Èn a frow san yu e si sidon na en tapu, na Amerika. Dati na Amerika. Amerika. Èn a beest dati, nownow de na Amerika e controle a beest. E controle, na Amerika e rule tapu a heri grontapu, no? Oh, èn a beest dati, a faya ini en mofo na a oli. No. Arki, arki, arki mi dya. Den sani dati, a beest san yu e si dape na a kingdom, na den kingdom fu a wetiman. Yu si, na den kingdom fu a wetiman. NATO nanga Europese Unie, arki mi. Europese Unie. Yu si, èn nownow de na Amerikan e rule tapu a grontapu. Na Amerikan e taki san e psa. Yu si, London no e taki san e psa. Den man e rule, ma den man no e taki san e psa. Altijd a na Amerikan den man e frede. Yu si, daarom meki a man sidon tapu a beest. Na wan symbool fu sori yu. Ma a prophecy o vervul taki a beest, den kingdom dati, ala den kondre dati, den man o drai baka gi Amerika, dan den man o destroy a man nanga nuclear wapen. Dati na san o psa. Yu si? Dati na san wi e kon taigi den pipel. Yu e volg? Un no e kon taigi den pipel Gado lobi ala sma. Gado no lobi, èn Gado no lobi ala sma. Gado lobi a nation fu Israel, luku den man dya. Den nengre nanga den buskondre nanga den ingi. Na den na Gado gekozen volk. Èn na daarom meki un de dya taki nanga den nengre nanga den ingi, den buskondre, fu taigi den suma na den. Efu den wani teki, efu den no wani teki, dati na den zaak. Ma un de dyaso gi den wan san o wiki. Gi de rest, na warskow un e warskow den. Un no de dya gi bigi publiek. Hei, san ede? Nee. Efu a moro heiwan wani yu mus feni en, a moro heiwan o poti a spiritu na yu tapu, fu yu wiki mama te yu go a foto, yu waka psa, yu o yere, yu o bribi na ini en. Ma efu a no gi yu, a no gi yu. Ma nownow de historia dati mi e onderzoek nownow tapu a internet. Ya toch. Fu ala den sani san e psa. Ya. Fu a systeem fu den wetiman, toch. Fu den dya. Internet mi e teki ala den sani san wi e taki dya na tru, want mi feni den tapu a internet. Tru. Ala den sani san wi e taki dya nownow de, èn san wi e bewijs mi dya. Luku den de dya nownow de. Ya. Ma a no ala sani, a no ala sani de letterlijk. No, want den denki, ma den man e leg yu uit, leki fa wi e leg mi uit dya. Ya. Persoon di abi man san speciaal e leg yu uit. Ala san un taigi mi dya nownow de. Ya, ya, ya. Na tru. Ma bepaalde fu den man e teach den sani ook tu na a fasi fa den wani. Ma yu e kon uit a Bijbel. Bepaalde man e kon uit a Bijbel, ma yu si bepaalde man e teach taki, yu si, a red dragon, a red beest, na wan beest o komoto uit watra. Ma den man no sabi taki na wan symbool. Omdat in Openbaring a buku dati, efu a moro heiwan e deal nanga yu, yu no o begrijp en. Èn omeni fu den Israëlieten grupu san yu e si unu, leki unu snapu a strati, den man no e verstaan den scripture. Den man e teki den sani letterlijk. Den man e si unu leki lawman, ma dadelijk toch, dadelijk toch, na unu o si den leki lawman, want dadelijk den no o abi a antwoord. Na unu o abi a antwoord, unu abi den antwoord toch, dan unu o si den leki lawman, want dan san o psa, den o lon leki kip zonder kop. Mi Gado, pe den boi de, ei, hongersnood, den boi disi ben taki en, mi mus go na den boi dati. A skrifi èn a o kon in vervulling. Èn na so meteen. A moro betre sani san yu kan du nownow de leki wan nengre, wan buskondre fu wan ingi, na hasti èn kon baka na a moro heiwan. Zodat te den pinaten o kon, yu kan sei. Nownow na dati na yu kan du. Ma sma e suku fu hasti fu bow. Mi mus klari mi skoro, mi mus disi, mi mus dati, yu o dede. Fire! Go ahead. Fire. Straight up. Disi no, un no de nanga no wan Yesus, Yehovah, Yehovah sani disi. Dyaso wi e taki a tru. A fa a kan, mi kari wan nen di mi kon knapu tu. Yehovah Gado. No, dati a no en nen. A moro heiwan en nen na Yahweh. Want na Hebreeuws den Israëlieten ben e taki. Dati ben de a eerste taal fu grontapu. Hebreeuws, dati ben de a wereldtaal. Yu si, èn a wan san wi e kari Yesus na Hebreeuws a ben nen. Dus en nen no kan de Yesus. Yesus na wan Griekse titel. Yu si, dus dan yu mus go luku now taki efu a ben taki Hebreeuw, dan fa tide dei a man abi wan Griekse titel? Èn a letter J kon baka 1600. Yu si, èn J no ben de ini a ten dati. Yu si, èn en nen, a wan san wi e kari Yesus, en tru nen na Yahawashi. A no Yahshua, a no Yahweh, a no Yehovah, a no Selassie, a no Jah. Yu si, a no Marcus Garvey. Leki fa den man e taki taki ai, Marcus Garvey ben de a boi fu Gado. Nee. A zoon fu a moro hei wan, a wan san wi e kari Yesus, en tru nen na Yahawashi. Èn te yu mus seifi tu, yu mus kari na den nen dati. Na leki fa yu de dyaso. Yu no o nen Frank. Dan yu o waka psa, dan mi o taki, o fa Rodney, yu no o luku. Ma te mi o bari, ei, san yu sisa Frank, yu o drai luku, want yu o yere yu nen. Na so a de na a moro hei wan nanga en boi. Efu yu no kari a nen, yu no kari a nen, yu no o seifi. Èn omeni Israelita ook tu e seifi, e taki taki, ei. Efu a man o leisi wan scripture, ya, ma yu so scripture. Zephaniah chapter 3 and 9. For then will I turn to the people a pure language. Yu si, a moro hei wan taki ini den laste dei a o drai a pure language, a taal, gi den wan, gi den nengre nanga den ingi baka. Want san wi e denki taki na un taal? O, Saamaka, en na mi taal. Ndyuka, o, a dati na mi taal. Nederlands, dat is mijn taal. O, Engels, o, is my language. Nee! Dati na den taal nanga san den wetiman verover unu. Den wetiman unu e taki, wat praat je? Nederlands, dat is mijn taal. Dati a no den nengre nanga den ingi taal. Den taal na Hebreeuws. Unu e taki Nederlands vanwege slavernij fu den wetiman fu Holland. Èn ala den man a kon destroy. Ala den wetiman o go ini slavernij. Yu si, leisi a scripture. Zephaniah chapter 3 and 9. For then will I turn to the people a pure language, that they may all call upon the name. Yu si taki den alamala kan kari na a nen. Yu si, en nen a no Gado, Gado na wan titel. God betekent power. Yu si, leki fa unu de dyaso. A moro hei wan taki unu na gado, den Israelita toch. We are gods, but we shall die like men. A taki unu na gado, ma wi o dede leki libisma. Reden waarom? Door de wickedness fu unu voorvader nanga den voorouders. A moro hei wan tyari un kon low. Ma unu na gods. Yu si? Go ahead. Zephaniah 3 and 9. For then will I turn to the people a pure language, that they may all call upon the name of the Lord.